Byavuze ngo uwizera ntazigera maramara, ko nizera ijambo ryawe nanjye sinzomaramara. Nitwa Banga. uje muri no ihiganwa rya festival Age First wumva gutugambere. Bon, numva kuri jewe ni iteka ridasanzwe ko nibaza ko ari opportunité Imana impaye yo gukorera mu bantu bangana kurya canke muri festival ingana kurya. Inyuma gutahana Isangano Award uje muri Age Festival. Uriko waraba experience ufise gushinosa urabona neza ko uzavu uritwara na bugingo soze kumwe n'abantu bakomeye cyane kushizira muri East Africa. Ya, jewe ndavyizera kubera ko igituma umuntu atsinda siwe aba yabikoze ariko ni mpemu w'Imana tuma bishoboka. Rero jewe ndizera cyane yuko nzotsinda. Ya. Mbega burya watowe gutuguje ngo wariyandikishije nawe baragutora nyene. Bon, twariyandikishije twese hama ubu amatora aracabandanya n'ubu amatora aracabandanya nzohera le 24 numva ndabatumira no kuguma bantora. Baragutora gute? Mukundora ukoresha umuhora wa Econet Leo ugacurungika igiharuro mu kibanza ca message kandika igiharuro 402 hama ukacurungika ku 422. Aho nyeye kwe kategori kumwe n'abantu batandukanye baroza mpando n'abandi. Bo bafise abantu personality nini gose urako bafise izina rikomeye cyane n'ama Instagram usanga ari hejuru cyane. Bigeze bumvira ko we nawe ushaka gutsinda ku matora kubera yuko bo bafise abantu benshi. Mu bisanzwe igikuru s'amatora muga igikuru nico tuzoba dukeneye inyuma y'ivyo ubundi dukeneye ko inkuru nziza igera kure nta bwoba rero bw'ivyo kwiganwa n'ibintu bisanzwe. Tukiri muri Age Festival nyene tukiri aho nyene wose tuzi kuri muri GGC ubu nawe ukabuje muri Roche ubwo nta kibazo bizabiha guterana nawe usanga usengera canke no kwemera kwawe. Oya nta ngorane nimwe hari kuko mwishengero dufise ishengero rya Kristo turi mu ishengero rya Kristo turi umubiri umwe nta kintu na kimwe rero gishobora kudutandukanya. Inyuma y'Isanganiro Awards tukuze ku ndirimbo ijambo mbega ubuye ibikorwa byakurikiye hajyaye kugira ngo abatari bakuzi basubire bakumenye ku bikorwa byakurikiye n'ivyaye. Bon, ibikorwa byakurikiye nabanje ndateba gatoya kubera ko nari ku ishure ariko ubu mu bikorwa ndiko ndategura ndiko ndakora video y'irya ndirimbo ijambo clip hama ndateganya no kuzokora izindi ndirimbo azozisohora. Azofise zoba ziteguye ziri muri studio. Hariyo bariko barakora zirahari bariko barazikora. Ngera nyene nk'ikikunda twavuga ja Age n'ivyekewe mu karere ariko bakora twarumvise twari ducanga tariki dushaka tubitubwira yuko Eglise usanzwe usengeramwe bariko barakubuza kuririmba. Byo bihuriye hehe dufate no kuba utari kwasonde mu kano kari bavuze ko ishu yagufashe cyane. Neba nibaza ko ico kibazo sinocishura kuko sije nabibabwiye yuko bambujije kuririmba kandi ndaririmba muri Eglise kandi nibisa nibi turiko turavuga. Great, okay. Inyuma ya Isangano Awards yakubajije ariko indirimbo zawe ntizabonetse ariko wari wavuze yuko ufise indirimbo nyinshi cyane. Ni wazo nikazo c'ishuri biga abagabo kurimba n'abandi bantu ho bimeze gute uzobana urimba wenye canke ari indirimbo ufise z'abandi bantu uzoririmba. Bon ivyo oya nibaza ko muzogenda murabimenya uko iminsi izogendera kurikirana nzogenda ndabibabwira. Hama mu baririmbyi baje ngaha twabonye bahuza ngaha n'abaririmbyi batandukanye muri bajya ninde wifuza gukorana nawe korabo. Bon ico novuga yuko ni ibanga ryanje. Okay, niki kintu rero bwiye abarundi namawujya turi mu mpera z'umwaka ikintu bipfuri. Muri impera y'umwaka novuga ndabifuriza umwaka mwiza cyane uzobabere umwaka udasanzwe umwaka w'amagara meza bazoba prospere baje batera imbere muri byose yaba mu buryo bw'impemu no mu bigaragara. Yabwira ama platform ukoresha kugira ngo bakurondeza abashino za YouTube cyangwa ibindi. Ushobora kundonka kuri Facebook ndakoresha Facebook hariho page yanje Banga hariho na konte yanje Papa Eden hama ushobora no kuntora kuri
YouTube channel yanje Eden Banga. ibikorwa byawe byo gusohora clip n'indabiri inyuma management jange Bon oya ni je yonyene. uburyo ukabukora kandi tumvise ko wiga Bon ndafise umuvyeyi wanje ndafise Imana ni ibikora kandi ni ibikomeza muri je. Ya cyane bihabwa no kwizera ya murakoze cyane murakoze namwe. Ingene atoka